Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju a majaw, ndai pu du gaw nanhte hpe n-gun atsam jaw na, ahkyu ahkaw ahkang ahkying ten lu ai majaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku re, program committee ni hpe mung chyeju dum ai. Anhte ni, dai ni Karai Kasang a mungga hpe n-gun atsam jawm la na matu, myit tingnyam up kaw na hti shalai mat sai mungga ga baw gaw, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ga, ngu ai ndai ga baw hte e anhte n-gun atsam jawm la ga. Mahte a laika daw kaba 5, daw kaji 3. Wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Tut na, daw kaji 6, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Ndai Chyum daw lahkawng hta e mahta na e tsun mayu hku re, anhte myi kahti galai kaw mung i hti mat wa sai, ndai gaw a lu ai tara, Madu Yesu bum ntsa kaw e hkaw tsun ai a lu ai tara hta na lahkawng rai nga ai, a lu ai tara gaw jahku nga ai, dai kaw na ndai hkawng hpe e anhte n-gun atsam jaw mayu hku re. Ndai a lu ai ngu ai gaw, kabu gara ai, mai kaja ai lam hpe tsun ai rai nga ai. A lu ai shani rai u ga, kabu gara shani rai u ga, nga i, dai hku a lu ai ngu ai, kabu gara ai, mai kaja ai ngu ai lam hpe tsun mi rai nga ai. Ndai a lu ai tara hpe Yesu hkaw tsun ai shaloi mung, masha shagu a matu, kabu gara lam, htani htana ngwipyaw simsa ai lam, lu la na matu hkaw tsun ai lam re ngu hpe e mu mada lu ai. Shawng nnan ya sha i hti masai, daw kaji 3 hta rawng ai. Wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai, nga ndai hpe e anhte jawm sumru yu ga, ngu na saw jim yu hku re. Ndai Luka laika daw kaba 6 hta gaw, daw kaba 6, daw kaji 20 hta gaw tsun da i, nanhte matsan mayan ni a lu myit dai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte a mungdan rai nga myit dai, nga hpe tsun da. Luka yang gaw, matsan mayan ni a lu myit dai, nga tsun da. Ndai Mahte bai yang gaw, wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai, nga hpe shi tsun da. Ya ndai gaw, Hanson, saya Doctor Ola Hanson shi gale da Chyum daw, Chyum laika rai nga ya, Today Version hku na bai gale da i, Chyum laika i, Jinghpaw Chyum laika hta bai yang gaw, wenyi hta matsan mayan rai nga ai hpe dum chye ai ni gaw a lu ma ai, nga bai shanhte bai Chyum bai i hpyen da hpe e mu mada lu ai. Ndai hpe anhte bai jawm myit sumru ga, mi Luka tsun da i, matsan mayan re ni gaw a lu ma ai nga i, dai hku tsun da. Ndai hpe tsun ai shaloi i, ndai hku Madu Yesu tsun dat ai shaloi, ndai Yuda masha ni grai rai na shanhte ni i, kajawng mat na re i, hpa majaw nga yang, shanhte dai ten hta shanhte hkam la da, shanhte a makam gaw i, ndai zawn i, lu su sahte ni gaw i, ndai zawn Karai Kasang a blessing hpe hkam la ai ni re, matsan ai ni gaw i, Karai Kasang i, shanhte hpe dam jaw ai i, dai majaw matsan ai ngu na shanhte dai hku hkap la da. Dai hpe Madu Yesu gaw i, matsan mayan ai ni gaw a lu ma ai, ngu tsun ai shaloi shanhte gaw i, grai na hkrit kajawng mat i, n kam ai zawn i, n kam na zawn shanhte byin mu ai i. Dai ni anhte mung bai myit yu ga i, matsan ai ni gaw gara hku na a lu na i, hpa mung n lu lu, hpa mung, ja gumhpraw sutgan hpa n lu hpaw i, yak hkak ai gaw i, a lu ai lam gaw i, myit sin masa ai kabu gara lam gaw nga na n rai nga i. Rai timung, ndai hpe atsawm bai myit yu ga, nga yang, ndai Grik laika bai yang gaw da, ndai yu yu matsan mayan, lu dan za, masha ni, apyip, myen hku nga yang, masha nsawn ai, kabai da hkrum ai, na kai masha ni dip sha hkrum ai masha re, ndai Grik laika gaw ndai hku re ai. Timung, ndai kaw tsun ai shaloi, matsan mayan nga, ndai ga si hpe lang ai shaloi da, Madu Yesu gaw ndai Grik ga hpe n lang ai da, ndai chyum hpyen sara ni gaw tsun da. Madu Yesu gaw Hebru ga she lang ai da. Hebru ga na ndai matsan mayan rai nga ndai lachyum gaw, shi gaw, hpa baw shi lachyum da nga yang, ndai matsan mayan rai ndai ni gaw, grai, shanhte grai matsan ai majaw, kadai hpe mung shanhte hpa n dang di lu sai. Dai majaw shanhte na myit mada shara, shanhte kamhpa shara gaw Karai Kasang sha re ngu na, Karai Kasang hpe kamsham ai ni re nga, ndai lachyum she re nga i, ndai Hebru lachyum gaw ndai hku re ai da. Dai majaw, ndai gaw matsan mayan ni nga tsun ai gaw, shanhte Karai Kasang hpe, nau, shanhte grai matsan ai majaw, Karai Kasang hpe kamhpa ai ni, dai majaw, dai ni gaw a lu ma ai, ngu tsun da, ndai Luka tsun da gaw, dai lachyum re nga, ndai chyum hpyen sara ni bai tsun da hpe mu mada lu ai. Rai na, ndai Mahte shi tsun da hpe bai yu ga nga ndai, shi gaw ndai wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni a lu ma ai nga, Mahte gaw shi hku bai tsun da. Ndai gaw, Yesu Hkristu gaw, ndai hkumhkrang hta wenyi gaw grau ahkyak ai lam re ngu hpe htawng madun ai lam rai nga ai. Rai na, ndai, ya mi sa tsun sai i, Today Version gaw bai hpyan da gaw, wenyi lam hta matsan mayan rai hpe dum chye ai ni, dai ni gaw a lu ma ai nga hpe tsun da hpe mu mada lu ai. Tinang hkum tinang wenyi n-gun kya nga ai ngu hpe dum chye ai, ndai hku dum chye ai ni gaw a lu ai ni rai da. Ndai philosopher Plato shi tsun da wa hpa baw i, ndai hpaji hpe, hpaji chye wa, hpaji hpe lu na matu gaw da, tinang grai naw ra ai ngu hpe chye wa she hpaji chye jahtum re nga i shi tsun da. Dai majaw anhte ndai wenyi hta mung i, anhte ngai gaw grai gawng kya nga ai, ndai wenyi hta i grai matsan mayan hkrum nga ai ngu hpe dum taw i, dum na galoi mung ndai hpe i, grau na i, wenyi hta rawt jat wa na matu i, dum yang she wenyi hta rawt jat ai hpe tinang lu gaw gap na rai nga. Dai majaw ndai zawn re ni hpe i, ndai zawn e dum chye ai ni gaw a lu ma ai ngu hpe i, ndai Mahte hku na i tsun da hpe mu mada lu ai. Rai na, ndai Luka daw kaba 5 daw kaji 8 hta i, ndai Petru i, Yesu hte shi hkrum ai shaloi i, Yesu gaw grai rai na i chyoi pra ai i, dai majaw shi Yesu hte hkrum ai, hkrum dat ai hte kalang ta shi gaw shi gaw grai gawng kya masha re i, yubak lu ai masha re nga shi kalang ta dum ai. Dai majaw shi gaw tsun ai, Madu e, ngai kaw na wa madu da, ngai gaw yubak ap ai masha re i, nang hte ging dan ai wa n re, nga na shi i, dai hku tsun ai i. Dai majaw ndai zawn re, tinang hkum tinang i, wenyi lam hta gawng kya ai hpe i, dum chye ai wa gaw i, ndai ni gaw a lu ai nga i, ndai Mahte gaw tsun da hpe mu mada lu ai. Dai majaw ndai re ni gaw i, Yesu tsun da i, ndai zawn re masha ni gaw a lu ai masha re i, shanhte gaw, ndai zawn re masha gaw kaning rai nme law da, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai na malu ai da. Ndai zawn re masha a mungdan gaw i, sumsing mungdan gaw dai zawn re masha a mungdan re nga hpe i, tsun da hpe i mu mada lu ai. Dai majaw dai ni anhte mung i, anhte sumsing mungdan hta i shang sha lu na matu gaw, tinang wenyi i gawng kya hpe anhte dum chye na i, galoi mung i, ndai hpe i bai gaw gap na i, Karai Kasang hpe galoi mung matut mahkai ai ni tai wa ga, ngu na i tsun mayu hku re. Na, ndai nambat 6 hta rawng ai i, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ai ni gaw a lu ma ai, nga dai hpe bai i, n-gun atsam jaw mayu hku re, ndai hpe jawm myit tsun yu ga. Dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai ni gaw a lu ma ai, nga i. ndai kawsi hpang gara ai nga hpe, ndai ga si hpe bai anhte chyawm myit tsun ru ga i. Kawsi ai ngu gaw i, anhte ni lama ma ra na i, n lu sha i, gai na hpang gara ai i, ndai hpe tsun ai rai nga i. Madu Yesu ndai hku tsun ai shaloi i, hpa majaw Madu Yesu gaw i, ndai ga si hpe hpa majaw tsun ai ta nga yang, ndai dai aten na prat hta da, Madu Yesu na dai aten na prat hta, ndai Palestine mungdan hta nga ai ndai masha ni law malawng gaw i, ni mi hta wing woi gaw, shanhte na i shang ai shang gumhpraw gaw 90 sha nga ai. Dai, ndai hpe i shanhte gaw grai na i, grai jai lang ya i, na grai bat mi hta kalang shan sha na matu, grai na shanhte hta i, n lu ai i, shanhte yawng grai matsan ai i. Dai majaw da, shanhte gaw ndai majaw grai na kawsi hpang gara taw ai aten re i. Dai na shanhte ndai i, bu hkawm ai shaloi mung ndai hka hpang gara yang, i, yu hkraw ni yawng hkraw na dai hku i, hkam sha i, shanhte gaw bu hkawm ai loi ndai hka bu ni i, shanhte dai gaw, shanhte na ndai lawze gaw shanhte noi na lang i, dai shaloi hka ni ma ma sai nga, shanhte sai bru jang rai nga, dai nga yang gaw hka ni ma grai sha pa i, dai majaw, dai ten hta nga yang shanhte grai hpang gara ai i, dai majaw shi, Madu Yesu gaw i, ndai dinghpring ai hpe i, kawsi hpang gara nga ai ni a lu ma ai nga tsun dat ai shaloi i, dai le shanhte kawsi ai hpang gara ai hka ga si gaw shanhte gaw grai rai na chye na taw ai i, dai majaw ndai hpe tsun dat ai shaloi shanhte kalang da i, chye na mat ai i, dai majaw i, ndai ga si langai gaw i, ga si langai a lachyum gaw, tinang a ndai i mahkrum madup i hta i mu di ai i, dai hta she mu di na she grau na i lachyum rawng ai hpe i mu mada lu ai i, ga shadawn, ngai wa grai machyi law nga tsun ai wa i, wa machyi ga wa hpe tsun yang shi hpa nang hpe hkam sha lawm na n re i, hpa nang shi wa machyi ga, dai gade ram machyi hpe shi n chye ai i, tinang wa machyi ga wa hpe sa tsun dan, dai wa nang hpe grai rai na i, hkam sha ya na re i, shi mung wa grai machyi ga, wa machyi mung ga de n bung ai i, grai machyi ai, ngai mung grai wa i machyi ga i, dai majaw, wa machyi ai ngu sa tsun yang i, machyi ga wa hpe sa tsun dan yang gaw, nang na matu shi hkam sha lawm na i, dai majaw, ndai kawsi hpang gara ai ngu Madu Yesu shi shanhte tsun dat, Madu Yesu tsun dat ai shaloi i, ndai shawa masha yawng shanhte grai chye na mat ai, shanhte i, dai aten shanhte grai kawsi hpang gara ai hpe i chye na taw aten re la. Dai majaw ndai i, daw naw tsun mayu i, ya, anhte wora, KRC ningbaw i, sahkung hkawng tau na kanu, Sama Malang Hkawn Nu i, shi Israel mungdan di shi sa ai la, dai la shi grai tsun dan mayu, anhte hpe grai tsun dan mayu na, ya hte anhte Starbucks gaw, numhpawng gaw shi Israel sa lam tsun dan ai. Dai shaloi shi tsun taw nga i, ya da, anhte i bu hkawm laika i hti htai galaw ai da, shi ma hti htai, shi dai gaw ma shi i htai ai. Dai shaloi da shi hti ai shaloi shi mung i, shi gaw ndai Israel mungdan hta shi gaw maning na, dai ning na March ta gaw sa sa da rai nga shi. Ya shi i, ndai shi tsun ai i, Israel ni ndai nam mali hte i, nam mali gaw shanhte i shaning 40 ning i shanhte hkawm ai nga, kaja nga yang da nam mali n re ai da, zaibru jang she re gaw nga i, shi tsun, grai hkungkraw ai jan mung grai ja ai zaibru jang she re nga i, shi tsun taw nga. Na shi ndai bum gaw i shi sa yu, shanhte dai hku, shanhte hpe i woi mat ai, shanhte shara shagu, shanhte shara grai tsun dan ai i, shi du mat ai wa shaloi da shi bum n ngai gaw da shi gaw, dai bum gaw na yu yang Hkanan mung hpe mu mada da, Hkanan mung gaw, grai rai na tsawm ai majoi se sit lali da, shi nsen gaw ya nsen kabaw law yu, majoi se sit lali ai nga na i da hku tsun ai shi. Gaw hkai nu ni ngu mung de de law da, nga chyu de lagat jahku lu ai mungdan ngu majoi tsun ai n re yaw da, Karai Kasang da, kaja nan re da, hkai nu ngu de de law re da, shi pyi masum la wa da, masum la wa na i, masha ni hpe hpa jaw sha, masha ni, ngu dik ai nga tsun ai i, ndai gaw na hte kaja si nga, nanhte yaw da, Chyum laika hti yang, langai mi pyi hkum shalai gaw, langai mi pyi hkum shalai gaw, yawng kaja re, yawng kaja, majoi masu sha ngai byin law na, kaja ngai shi dai gaw sa du na hkam sha wa majaw shi dai gaw, i, dai hku i, rai nga, ndai Chyum laika hpe ma shi tsun i, shi na shi tsun taw nga, ndai bum gaw na hta, i, ndai Hkanan mung hpe shi mu, shanhte yawng mu lu ai da. Dai wa da, dai kaw du yang da, Mawshe hpe wa matsan dum na, hkrap she hkrap hpa ging hkrap kau sai da, Mawshe hpe matsan dum na. Hpa majaw nga Mawshe gaw Hkanan mung n lu shang ai i, grai pyaw ai, Hkanan mung mu sha mu da na i, n lu shang, n shang shun ai i, Karai Kasang. Dai majaw shi wa she, Mawshe hpe wa, Mawshe na matu shi hkam sha ya la. Grai hkam sha ging hkrap kau sai da shi. Dai majaw ndai i, ga si langai a lachyum gaw i, tinang i, hkrum ai hkrum madup a i, hta hkan na i, lachyum rawng ai hpe i, mu maja lu ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw ndai kawsi hpang gara ai nga hpe i, shi gaw, chye na, ndai aten hta shanhte ni i, grai rai na kawsi hpang gara taw ai lachyum hpe chye na taw ai aten hta shi ndai hpe i, shi tsun dat ai shanhte grai chye na ma da i. Dai majaw, dinghpring ai hpe da i, ndai shat kawsi ai zawn i, ndai hka hpang gara ai zawn i, hka i, lu mayang mayu hkraw ni she ga mat na ram i, hpang gara ai zawn da, dinghpring ai hpe nanhte hpang gara nga u, nga na i, Madu Yesu gaw shanhte hpe dai hku sharin shaga dat ai, shanhte ni i, yawng i grai chye na ai hpe e mu maja lu ai, na. Mahte laika daw kaba 19 i, daw kaji 16 kaw na 22 hta mu maja lu ai i, ndai shahte ai i, shadang sha langai mi i, grai lu su ai shahte, lu su ai shadang sha langai mi gaw tsun ai la, ndai Madu Yesu hpe i, htani htana asak lu na matu i, ngai hpa naw galaw ra na ta, nga na Madu Yesu e san ai shaloi, Madu Yesu gaw tsun ai i, nang da i jep ai tara hpe i nang hkan nang ra ai, nga tsun shi, ngai kaji ten kaw na ngai hkan nang sai da, hpa naw galaw ra na ta, nga tsun ai da. Dai nga yang gaw da, na sutgan ni dut kau na, ngai kaw hkan nang u, nga tsun ai. Myi man sum ai wa i, hpa majaw nga shi grai lu su ai rai, shi na sutgan ni hpe shi n lu kau da. Shi Madu Yesu tsun mayu gaw, i, nang htani htana asak hpe i, na na sutgan kau tawn kau ta du hkra, nang ra ai i, nga san ai lachyum nga rai nga. Tim shi dai i, dai ram shi n ra ai i, dai majaw shi myi man sum na shi wa mat ai i. Dai majaw, anhte Hkristan langai a i, sak hkrung hkawm sa lam mung i, grai rai na, Myen ni nga i, tet tawng tet ta sak hkrung lam n re i, anhte mung ndai hkan sa na i, kata tut hta anhte ni hkan sa ra i ya, anhte hpung up sara Reverend Wang Hte Dai Daw galoi mung tsun tsun re i, anhte Hkristan ni a makam gaw i, feeling n re nga i, feeling n re, action she re i, praise and worship hkawn yang gaw myi hte di hka na ndai gaw ging hkawn na i, grai feeling nga na, tatut hta gaw hpa Karai Kasang ra sharawng ai hku n jai lang kaman sha re i, dai majaw anhte ni gaw, na, Hpri laika daw kaba 1 daw kaji 21 kaw tsun da i, kasa Pawlu shi tsun da i, ngai asak hkrung ai gaw i, Hkristu nan rai da, si mat timung amyat re nga, kasa Pawlu tsun da. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni mung i, n-gup aga hte sha n re sa, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta i, Hkristu nan i, anhte hta sak hkrung ai zawn i, ndai zawn e anhte sak hkrung ra ai ngu hpe mu mada lu ai hku re. Nanhte Luka laika bai yang gaw, Luka bai tsun da bai yang gaw, shi gaw ndai dinghpring, Luka daw kaba 25 gaw shi tsun da i, ya hkrup kat nga ai, nanhte dingnye lu myit dai, kaning rai nme law, nanhte gaw kawsi ai hkrum na marin dai, nga tsun i. Shi gaw ndai dingnye lu ai ngu na shi i, tsun da hpe mu mada lu ai. Ndai a lachyum gaw i, ya sha i, ya gaw hkrup hkrup kat kat nga na, hpa n galaw i, dai hku nga ai ni gaw i, dingnye lu na nga i, shi tsun da hpe i mu mada lu ai i. Dai majaw Hkristan langai a ndai hpe mahta na yu yang i, Hkristan langai gaw i, ndai hku dai hku n mai nga i, anhte a makam gaw i, Myen hku nga yang mapu manwi i, lum nai i, lum nai makam i, n mai re ai ngu hpe i, tsun da hpe mu mada lu ai i, anhte gaw i, hkrak i, 100% apyi awa i, anhte ni hta i, kamsham ra ai hpe i mu mada lu ai. Ga shadawn i, masha langai i, shi grai rai na i, grai rai na, shi gaw, Myen hku nga i, gungdi shi ai i, grai rai na, hpaji chye ai, rai na shi gaw i, masha man hta mung shi gaw grai rai na i, tsap ai, rai na, nawku jawng man man sa, alu man man bang ai, grai rai na dai hku nga ai. Rai timung, shi gaw i, Masha ni jam jau hkrum wa ten hta shi gaw n karum ai, i, hkat di di shi, 100% dinghpring ai ni gaw a lu ma ai. Dinghpring ai hpe, kawsi hpang gara nga ai ni, i, kawsi hpang gara ai myit, i, ndai myit hpe shi hpyi ai rai i, myit hpe shi hpyi ai, i, ndai dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai zawn, i, ra na matu shi myit hpe hpyi ai hpe mu mada lu ai, i, tinang a myit hta, i, lai lai le le, i, ndai rawng na matu hpe Madu Yesu hpyi nga hpe mu mada lu ai, i. Ndai myit hta rawng yang she, i, tatut hta anhte action pru wa na, i, myit hta n rawng yang hpa pru na lam hpa n nga, i. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte myit masin hpe yu ai hpe mu mada lu ai, i. Ndai Dawi hkawhkam, i, shi gaw nawku jawng hpe shi gap mayu ai, i, Karai Kasang shanu ai htingnu hpe shi gap mayu ai, rai timung, Karai Kasang shi a gap na hkawhkang n jaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa ta nga, shi hpe tsun ai, i, nang ndai zawn myit maw ai gaw, mai kaja ai magam bungli re, nga na shi tsun da, i, shi sawn la ya sai, i, shi galaw ai ngu hpe Karai Kasang sawn la ya hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte ndai, i, myit masin hta, i, rawng na hpe, rawng ai hpe, ra ai hpe mu mada lu ai hku re, i. Dai na anhte ni ya ndai dinghpring ai ngu hpe anhte bai, i, bai myit yu ga, ndai dinghpring ai ngu gaw, i, dinghpring ai ngu gaw lam sum hpe mu mada lu ai. Ndai nambat langai gaw ndai justice, i, tara rap ra lam, i, lawm ai hpe mu mada lu ai, dinghpring ai ngu gaw, i, na anhte gaw myit ding ai hte, i, sat lawat, i, myit ding ai hte sat hkrung hkawm sa ra ai, myit san seng ai hte sat hkrung hkawm sa ra ai hpe mu mada lu ai, i. Nambat masum hta gaw, i, Karai Kasang hte anhte ni, i, matut mahkai lam hta, i, jaw ai hkrak ai hku na anhte, i, matut mahkai ra ai. Dai na anhte a yubak mara hpe anhte galoi mung hpyi nem tawngban na, shi kaw hpyi sit yang she, anhte ni, i, kaja ai tengman ai, i, matut mahkai lam anhte lu la na re ngu hpe mu mada lu ai hku re, ndai dinghpring ai lam hta e lam masum hku na mu mada lu ai. Anhte ndai, i, Hkristan, i, makam masham hta adika, i, gaw lam lahkawng rai, i, ndai gaw ahkyak dik ai re, i, ndai English hku yang gaw golden rule nga tsun ai, i, nambat langai gaw anhte, i, na Karai Kasang Yehowa hpe na myit karaw lawang mahkra hte, na n-gun myit mang mahkra hte, na n-gun atsam mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga hte, i, na htingbu wa hpe, i, na hkum hte maren nang tsawra lu na, ndai hkawng gaw anhte Hkristan ni a makam hta ahkyak dik ai lahkawng re, i, ndai lahkawng gaw galoi mung, i, matut mahkai, i, masha shada da tsawra ai gaw ndai, i, vertical love rai nga, i, Karai Kasang hte, i, tsawra ai gaw horizontal love rai, i, ndai Karai Kasang, ndai mamat ai, i, kasha, i, mamat ai kasha, ndai shi kawa hpe shut gaw, i, kawa hpe shut na shi, i, dam mat wa, i, dam mat wa kasha, i, bai wa yang kawa hpe wa tawngban na bai wa yang, shan hkawng a, i, htinglu htinglai lam gaw, i, jaw ai hkrak ai, i, bai kanawn mazum lam hpe bai lu la hpe mu mada lu ai. Dai majaw, ndai kasha gaw kawa hpe shut ai gaw, i, Karai Kasang hpe shut ai hte maren sha re, i. Dai majaw, ndai vertical love hte horizontal love gaw maren sit sat taw nga, i, Karai Kasang hpe, ndai 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 20 hte 21 wa tsun da, i. Karai Kasang hpe tsawra ai, tsawra ai nga tsun timung, i, anhte shada da n du n dawng yang gaw, alaga, i, masu ai wa sha re nga, i, tsun da, i. Dai majaw, anhte ni gaw, i, Karai Kasang hte tengman ai, i, mung, ya hku lu la na matu gaw, anhte a shut hpyit ai yubak mara hpe, i, galoi mung anhte hpyi nem tawngban let, i, shi kaw sit shang wa yang gaw, anhte, i, dinghpring ai ngu ai hte anhte du lu wa na re ngu hpe, i, mu mada lu ai hku re. Dai majaw, dai ni nanhte hpe, i, ngu yang, ndai hku na, i, dinghpring ai hpe, i, anhte kawsi hpang gara ai, dinghpring ai hpe anhte kawsi ai zawn, i, hka hpang gara ai zawn, anhte ni, i, ndai dinghpring ai hpe anhte shakut ra ai, i. Dai hku anhte dinghpring ai rai yang, i, kaning rai nme law, da, shanhte hkrup kat wa lu na mara ai, nga i, anhte gaw ndai mungkan hta e anhte hkru hkru hpring hpring i, hpring hpring tsup tsup Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte lu la na, nga na i, Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da hpe e mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni nanhte n hkru atsam jaw mayu gaw i, nambat langai hku na i, anhte ni tinang a wenyi i, gawng kya nga hpe anhte galoi mung dum chye let i, ndai hpe, aw, ngai gaw i wenyi i gawng kya nga hpe ndai hpe dum chye na, galoi mung grau na i, bai i, gaw gap sa wa yang gaw i, ndai gaw anhte mungdan, Karai Kasang mungdan hta shang sha lu na re. Na nambat lahkawng hku na gaw i, dinghpring ai hpe anhte i, kawsi hpang gara ai zawn anhte i hpang gara yang gaw i, ndai mungkan hta hkrup kat ai shaman chyeju anhte lu la na re, ngu na mungga hpe e ndram hku na n-gun atsam jaw ai hku re, chyeju kaba sai.